Haj, to běše najskerje we Łužicy tak znaty zeljar, wšak jo, kaž ja so dopomnim, zo sym ja to nazhoniła, tež jen wěsty čas we Wochozach přebywał. A hdyž je wón tu ludowy spěw tam stworił, te Zady našej pjecy, je tam ta poslednja štučka toho spěwa wobspěwuje Wochožanow, dokelž tam rěka: Přez tu našu mjezu Wochoženjow ćahnu, wjezu na kermušu kołmazow rjanu. A to wjezechu do Budyšina a do Radworja, štož sym ja sej spomjatkowała. Tajke rjane dopomnjenko na Wochozy, ale ja njewěm, hač tón spěw hišće wjele ludźo po nas znaja, najskerje nic. Ale ja sym wjele ludowych spěwow tež w Budyšinje w chórje nawuknyła. Tež tutón.